Hello. Tí raibh Dídean seo ag léamh riant scéalta nuacht an ceathrú lá déag níabhdán chábhílas fiche. Hanis mar a eicín sibh tá gan príomh-fictúrí an leathan na Hosaí as New Jersey agus bhain an teagran seo leis na deacrochtaí a bhaineann leis an aerchéim Covid in New Jersey. Chonaic sibh cáir sa phríomh-fictúr táthar ag tíonna Tástáil an vídas de éile gon de heile is agam bhain cárthairmhí sé I Baramas bailíortha. Bhí roinnt daoine ag fánacht thráiche chun mapíní a áil. Cim fá go bhainthá thráiche ag dul na Tástáil. Tá meach chutín sin dá nás amach cá leis go raibh Man ráú chutín sin gur bhéidir deit an naoiche chaithfid do chártha ríche bhfuil níor cheartú te bheith fáid Tástáil ach bhfuil sin scéal eile ní cheart an stocha bheith chó dúilteach. Is cosúil go bhfuil áisleán ag Quest Diagnostic in aice Teterboro, Hereford Teterboro. Ach fágan gaireacht na háisleánne sé sin neasacht na háisleánne do nuamhrach báite agus sáirithe faoin uallach samplaí as nuamhrach agus sa deireadh chonaic sibh b'fhéidir pictiúr de Eitleán de chuid Quest Diagnostic ina bhfuil an cólacht ag seoladh samplaí amach go háit an dhéile. Ach sé tátal an scíl chaimir a cheiceáilm seo. Go leis céal tá an gúil se súlar de cínte eile ach okay. Choroma. Bhfuil tá fánacht léanmhar cráite coscrach raibh roinne tá fánacht leis a Tástáil in New Jersey. Sin an céarthúil ar me caint faoi agus is rás seal táirtrééis rás sealaíochta a dhéanamh den phróiseas Tástáil. Leis céal, scríomh de cinn síos an seo. Agus ar am sé dúirt an Hamadán is ucht rán gur beisian dearach cén uair agus cén chuí a dosclóch an tír rís ach ní haolaí siad na ghabharnóirí a dhéanann sin agus tá coiste ghabharnóirí sa rééis teacht le chéile chun machnamh agus scrúdúíanna ar phleanna na hath-oscailte. Deir Andrew Cuomo go bhfuil an chuid is measa curtha de nuamhrach
agus tá chuaontathe idir na gobharnóidí ag tuairt achasán don Uachtarán Trump. Leor. En is chorómid. Ó sé tá an Chris, rut mé Chris, an é sin an bocle táhain. Ní Chris é. Choroma se tá breis amach se tríis Strasbourg a chur ar na Lóbanaí sa Crios Bia. Agus befar a caint ar seo níos déanaí amach dearchain. Al béid tíli. Tá gobar i monarch na féile tá réitín. Ach sin is chéile le. Is chosúil go bhfuil agla ar chúltóirí. Ní nach nó. Agus sé sin a chuir a stop le teachtain ar tapaí. Le tíirn of tapaí. Nes tá ag breathanú ar Dhaoine gan Dídean an Uachtarach bhfuil láithir agus rá gur bóma am iad na brúnaí do Dhaoine gan Dídean. Dídean, okay. Na brúnaí Dídean seo atá plód go doras. Buíire tá Joe Biden tar éis hath-oscailt go bhfuil tá Bernie Sanders tar éis Joe Biden a bhulla ag rá go bhfuil sé Tástáil sa teachbáin. Well, Peter. Le sé ó chéite faoi sin ach sin scéal eile. Tá tín faoi níidir mé faoi léigear. Tá le duna gearán agus cláusan faoin tín mar thóg siad dambaí atá tar éis aibhnachaí sa chomráil agus dá réir sin tá Téalann, Laos, na Chambóid agus Vietnam a cláusan agus ag strachailt dá réir. Well, bhí sin a chiarthóthail in Wisconsin le déanaí. Is cosúil gur bhé an tamadán sin is Scott Walker a chíntaí go mbeadh cuairteochtach cumádach agus Stáit sin. Tá daga mna cumádachas ach nuair is amadáin iad na breithúna sa chóirt sa chás eile é. Well, lig siad san don táchan don rá ináid a méid a dúirtstein, agus lig siad a le rá é mar híl siad gur bhíad na cumádathe óháin ceocal chumach chun bhótaíocha ach céir do chonig muid thug liberálach dúchláin an tealmhóra sé sin sealmhóra an tíochain don na chuairteochtach agus heas an tuachtarán é féin Donald Trump tíomhchéad in sealmhóir fiige ach cé bhua
a liberal a dúláing. Chóra má do liberálí tá an dearthain. Tarnáidtí tar éis drachaimsir agus drachaimsir tar éis cosán Jara go scriosach lotmhór trí Stáit agus tá breis agus scór marmh dá réir. Gach blian bín ránúchan ag NFL le goleor gascíocht agus caint agus thuha in bliana ba sé á dhéana ag an commissionéir ón Íslach. Go leor Food Robert Bart bought is scriven boss. Is scriven a National Geographics the seach the winter. Bhí sé an cheanródaí. In Hummadóideach Daoine, bhí an sína gus na gnáthú go Daoine sa Mhargaidh. Fuair Craig Gilbert Boss, beisiom faoi deara an chlár documéideach man sin 1963 dar banam An American Family. Arís ceanródaí se telefís réalaíochas tócha. Bail ó dhéar elmó, tá sesin ag seachtó scara sóisialta chomá le héine eile. So tá Sesame Street ag clúirt faoin chorónvírus agus ag doling leit leis. So sin iad na scéalta mór bud éon ocail agam ag funas na chálaí an fá. Scríomh an focail trasheola an seoiríomh. Sin an gléasra idir inneall agus rotha i gcár. Mílíoch san an seo agus lag. Fíchán san an sin is dócha agus éon fiol déana tá meas cracin is dócha. Fíchán. Slobal, seo lechán beag salach. Servíochas. Bhín tú servíoch nuair a bhíon áthas sort, nuair a bhíon tú geallgáireach agus déas. Díolmhaí. Ceangail tíre díolúine ar an ú. Má díolmhaítarthú fan tú imdhíonacht ó rud a cíd. So mar hampla dé fu Donald Trump díolúine ó ránúchan don chug Vietnam ní nach chinú agus an target a bhíige. Fáinne fí rud donna a héans timpeall arís agus arís eile agus éirí níos measa. Léirstress, scris ach níos measa. Daingní, san an daing niu agus trisú. So sin iad na focail an láineamh súla go bhhain sibh úsáid nó taineamh na rud a cín asú agus tá súla go mbeidh muid a caint arís sarháid arís. So idir an dálín guim ra dé oribh go léir slán tábhail.